David Merrick hemi wan praod papa taem i lukim tufala gel blong hem i groap wetem pasen blong folem futstep blong hem olsem wan foma basketbol plea, be tufala i gat pasen blong resis o athletics. Chloe, we hemi bigfala sista blong Claudie, hemi stap kontiniu stadi long yunivesiti, wael Claudie hemi stap representem skul blong hem we hemi Suva Grammar School long res kompetisen. Long wik ya bakegen oli hostem wan long olgeta bigfala sekondari skul res kompetisen, hemia Coca-Cola Game, we i tekem ples long HFC Bank Stadium, hemia long Suva, Fiji, mo ol man oli kam blong wajem olgeta skul oli kompit long taem ya. VBTC Sports hemi kasem ripot i kam long papa blong Claudie long Suva, David Merrick, hemi talem se Claudie hemi winim 100 mita res long yestede, mo i karem gol medal, mo long eli tede long moning hemi res bakegen, mo hemi manej blong winim hits blong hem long 200 mita, be bae bigfala faenal nao hemi hapen long tumoro, we bambae i ekspektem wan bigfala kraod from hemi wiken. Wetem wan intaviu we Fiji Sports i mekem wetem Claudie, hemi talem se hemi trening had blong winim res ya. For the second time, but to be honest, I was a bit tired because I took off on the first one and I thought that was it. But yeah, for the second one, I was like, I just kept in mind that I had to take this race because I trained so hard for it. And ever since last year, I keep telling myself every time I train that I was gonna take this race this year. And thanks to God, I just did overcome the race I wanted to. Wetem ol skul kompetisen we hemi stap pat long hem, hemi pat blong preparesen blong hem long enitaem i gat wan kompetisen, sapos Vanuatu Athletics i selektem hem, be hemi gat wan gudfala preparesen finis long olgeta skul res we hemi stap representem. Claudie i representem Vanuatu long plante jampionsip sins long las yia i kam. Atel Willie, VBTC Sports.